Pasir mana? Citra kepang, aduh, kuang kehejo agar sanioso signa citra kepang, aduh, kuang kehejo.
hijau. Di papak-papak ayo na di warudoyo. Di papak-papak ayo na di warudoyo. Doyo manu basisin na itang papak-papak ayo na di warudoyo, di warudoyo. Ayo na di warudoyo, di papak-papak ayo na di warudoyo. Doyo no pasisin na di papak-papak di papak. Ayo na di warudoyo, di warudoyo.
Orang
Ayo